Мишо һәм Робин. Сөмезбаштың үҙгәреше. Миша, хәлдәрең нисек? Эй, нимә булды? Ой, ысынмы? Күләүектә монстр бармы? Ысын, зур монстр. Чип-чип-чип-чип-чип-чип. Миша, ә Робин дөресен әйтә. Монстр тигәнең ул тиклем зур да, куркыныс та түгел бит. Малайдар, әйтегез әле, һеҙҙеңсә кем икән ул? Чип-чип-чип. Ах, ҡайҙа остың ул? Хайвандар тураһында китап. Афарин, Робин, шәп ой. Ҡарайыҡ әле, был кит түгелме? О, юҡ, Миша, кит диңгеҙҙә йәшәй. Миша, ә бәлки был акулалар? Юҡ, акулала диңгеҙҙә йәшәй. Бындай бәләкәй күләүектә түгел. Ана ниндәй матур юлбарыҫ. Ул һинең монстрыңмы? Юлбарыҫ ҡурҡынысмы? Һеҙ уны таптығыҙ. Нимә тинең? Сөмезбаш. Ошо сөмезбашмы? Үҫкәс Тәлмәрйенгә әйләнә? Үәтәй, ысынмы? Етте, һикерешмәгеҙ. Афарин, Мишо, был бик шәп ой. Бигерәк шәп. Был уйын һеҙгә лә оҡшайҙыр. Нимә булды? Арынығыҙмы? Шулайҙыр шул. Бигерәк оҙаҡ һикерәһегеҙ бит. Чип? Ял итеп алдығыҙмы инде? Яҡшы. Йә, тағы ни булды? Сөмезбашты таба алмайһығыҙмы? Үәт бәлә. Ҡайҙа юғалды икән? Ого, сөмезбаш Тәлмәрйенгә әйләнгән ахыры. Хас китапта яҙылғанса. Кескәй Тәлмәрйен ҡондоҙҙар йәшәгән йылғаға табан китте шикелле. Хәҙер уның өсөн был күләүек бәләкәй. Уңыштар һиңә, Тәлмәрйен. Тағы ла бер мажаралы көн үтте. Мин түҙемһеҙләнеп, яңыһын көтәм. Ә һеҙ?